Apni la life te na, kiman bhabna ahile bi na apni la te choice ase de. There is two choice. Ki la bhabna ahile bi choice ase apni. Choice duita tu ki ase? First choice tu bhabna tu negative ase hoile apni Isor para ki koi ase etu kobo na, na Satan para ki kobole dise etu kobo. Apni la choice ase. Etu karne apni ki ki bhabna ahile bi na, pat muk para naulabi. Bhal pa bhabna kuribi, etu Isor la bhabna ase na, etu Satan la bhabna ase. Kile koile Isor ekla bhabna nade, Satan bi bhabna de. Aru Satan tu di thake, di thake, tai nacharibo. Etu para apni ki koi ase, bishi important ase. Negative bishi nakobi. Kunba toh tahan ki koi, moi laga grandfather bi blood cancer para morise. Moi laga baba bi blood cancer para morise. Aya, moi bi blood cancer para. No, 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 stop. Tate stop kuribi. Kile koile apni, hoi, apni la baba aru grandfather tu kile etu bimar tu lui kena morise najane. Tahan la biswas tu kinika thakise ami khan najane. Hoile bi apni tu tate stop kuribi na. Kuntu din apni Jisu Krista apni la life te loise, etu purana manu tu mori jaise. Amen. Etu purana manu la bitor te khun di letera thakise bi pare. Etu manu la bitor te letera thakise bi pare. Pap thakise pare. Mura likhi na thakise pare. Hoile bi kuntu din apni Jisu ke loise, etu din te etu manu tu mori jaise. Amen. Etu manu tu morise to. Etu manu tu morise, etia apni notun ase. Jisu la khun berai ase koise. Jisu la ashish pa borta ase koise. Apni etu hi kobi na. Juntu din apni aru moi Jisu Krista ke ami khan la life te loise, etu din te etu purana manu tu khotom. Purana manu la chapter khotom. Etu manu ke jinda kuri na aro digdar lobole na kuribi. Etu manu morise, apni etu notun ase. Amen.